Malawi Today. Kusankha tsogolo lathu. Voti yanu ndi tsogolo lanu, voti yanu ni moyo wanu. Ndikupempha kuti tonse tikapite tikaponye voti. Amene sanaponye voti mpaka na pano, ndikuwapempha kuti tiyeni tikaponye voti kuti tikonze tsogolo la Malawi. Mzere andanda ndithu panzere pamene wina aliyense akundanda kuti aponye voti imeneyi, ndipotu afikira pa malo oyamba pamene atsimikize kuti iyayi, analembetsa mkaundula wa mavoti, ndipo kenako apita pamalo pamene apase zovotera zonse zoyenerera, ndipo kenako afikanso pamalo pamene aviike chala mu inki, ndipo kuchoka pamenepo ndi pamene aponye voti yawo. Ndiyetu mbali zina zonso, mizere ina yonse, ntchito ikupitirira ndithu, palibe chayima. Mmene zakhala zikuchitikira kuyambira kummawa komwe, anthu akuponya mavoti awo. Choncho mtsogoleri wa dziko linonso nayenso ngati nzika ya dziko lino amenenso ali ndi ufulu wachibadwidwe woti aponye voti, nayenso wafika ndithu kuno kuti agwiritse ntchito ufulu umenewu komanso udindo umene ali nawo ngati nzika ya dziko lino, udindo wotenga nawo gawo pa mavoti ngati amenewa. Nde ali chiyimire ndithu panzere umene ukusuntha pang'ono-pang'ono ngati mmene zimachitikira kwina kulikonse kumene mavoti akuchitika. Ndipotu zimenezi zikuchitika dziko lonse lino, mmene anafotokozera mzanga, munsewu umene tayenda kuchoka ku Lilongwe mtawuni kudzafika kuno kwa Malembo, malo osiyanasiyana kumene anthu akuponya mavoti kuli anthu ochuluka ndithu, ndipo ambiri kuonetsa kuti analawirira ndithu. Pokwana 5 koloko, half past 5, anali atafika kale kumalo oponyera mavoti, chifukwa tsiku ngati ili imafunika kuchita zinthu mwachangu, osadikira kuti ayi, ine ndipita ka 3 koloko kapena 2 minutes to 4. Iyayi, imafunika ndithu kulawirira kupita nthawi yabwino kuponya voti, kenako nkumakagwira ntchito zina zosiyanasiyana. Njetu ubwino wakenso ndoti chaka chino kwa nthawi yoyamba tsiku loponya mavoti ndi tsiku la tchuthi, choncho palibe amene anganamizire kuti ayi, ine ndakanika kukaponya voti chifukwa ndinapita ku ntchito. Ayi, ili ndi tsiku la tchuthi, ndipo anapempha ndithu abungwe la chisankho kuti apereke amene ali pa ntchito apatsane mpata, ena agwireko ku ntchito kandi kumawa kanthawi kena, anzawo akavote, enanso akavote. Choncho aliyense akhale ndi mpata ndithu woti aponye mavoti amenewa. Choncho tiyeni ndithu amene sitinavote tichite changu, tipite kumalo kumene tinalembetsa, tikaponye mavoti athu amenewa, chifukwa uwu ndi ufulu komanso ndi udindo wa Mmalawi aliyense amene anakwanitsa zaka 18 kupita kutsogolo komanso analembetsa mu kaundula wa mavoti, tiyeni tipite ndithu kumalo konse kumene tinalembetsa kuti tikaponye mavoti amenewa. Ndipo tu tsiku la lero Amalawi takhala tikulizera ndithu kwa kanthawi. Takhala tikumanena 16 September, 16 September, 16 September uja ndi tsiku la lero. Ndipo tu pakhala zambiri zochitika pokonzekera tsiku limeneli. Abungwe loyendetsa zisankho mdziko muno, motsatiranso malamulo a dziko lino, akhala akugwira ntchito zosiyanasiyana pokonzekera tsiku limeneli. Komanso sindiye kuti zonse zithera tsiku la lero ayi, chifukwa mmene anafotokozeranso mzanga Isaac Chali, mavoti akatha kuponya 4 koloko madzulo ano, kukhale ntchito yowerengera tsopano, kuwerengera mavoti amenewa, polling station iliyonse kuwerenga, ndipo kenako zonse ziyikidwa pamodzi kuzitumiza koyenerera. Ndipo tu ntchito ikhaleponso tsopano kuyambira zikatha zonse zowerengetsa, kuwunikiranso bwinobwino kuti apa zinali bwanji, apa zayenda bwanji, apa mpaka na tsiku limene abungwe limeneli azamalize ntchito yawo patakhutitsidwa kuti apa zonse zayenda bwino, tapanga chilichonse chofunikira. Kenako pamene adzalengeze ndithu kuti tsopano chisankho chayenda motere, Isaac. Ya, zoona mzanga Raymond. Pamenepo ndi pamene atazaone kuti tsopano apa nthawi yokuti tauza Amalawi, nakasawa makhala ngati maere, tauza Amalawi kuti kodi maere chisankho anaponya chija, mavoti anaponya pa 16 aja, kodi zotsatira zake zayenda motani? Ndiye timafotokoza ndithu kuti Dr Chakwera afika, mwinanso mzanga Raymond wafotokoza kale kuti afika Madam Monica Chakwera, aliso pompa. Onse sanangofikira kuti akangolandira makalata ayambepo, koma afikira kuzayima paja panzere kuonetsa kuti china chilichonse chikuyenda motsata malamulo. Sanafikire kuti angotenga makalata, alandire makalata kwa akuluakulu a maofisala, nawonso akachonge pamene akufuna, ayi. Ayima panzere bwinobwino ngati Malawi wina aliyense, zimene zikusonyeza kuti ndithu kuti china chilichonse chimayenera kutsata malamulo, makamaka malamulo amene bungwe la Malawi Electoral Commission lidakhazikitsa, malamulo akachitidwe ka zinthu nthawi inoyo yachisankho. Pasakhale phwanyaphwanya kapena pasakhale chidule chongochita zinthu mongoti mwachidule, ayi. Dongosolo limakhala lofunikira ndithu. China mzanga Raymond, tifotokozenso kuti mwina mwa njira ina kudzeranso ku chisankho chimenechi ndaonapo kanthu kamodzi. Kanthu kake ndikonena kuti democracy ya dziko lino la Malawi tisamayiderere iye. Ikundionekera kuti pang'ono ndi pang'ono ikukhwima. Yes, ikundionekera kuti pang'ono ndi pang'ono ikukhwima. Pali zizindikiro zingapo. Number one, mdziko muno mwabwera ma observers osiyanasiyana kuchokera maiko osiyanasiyana. Kuchokera maiko ndi mabungwe osiyanasiyana. Panalibe kutseka zitseko, panalibe kutseka zitseko kuti iye auja asabwere, akuti asabwere, o auja asabwere, akuti asabwere, ayi. Onse ali momuno, EU o ndani, SADC, onse ali mundi, ali muno. Tima mu Africa momuno zimatha kuchitika momuno mu Africa muno kuti chisankho china kwina kwake kuchitika, anthu mwina kumaletsedwa kupita kukachita observe, kukaonerera momwe chisankho chitani, chisankho chiyendere. Koma kunoko ku Malawi ndithu taonetsa kuti democracy yathu ikukula. Ma observer missions abwera, komanso media, alright, atolankhani. Yes, media, atolankhani, international media, BBC, ndaona ene yake ya DStv, alright, News 24, France 24, ambiri onse ali konkuno kuti azathandizire kuonerera kuti kodi chisankho cha pa 16 September ku Malawi kuno chiyenda motani. Ndi democracy yathu tisamayiderere. Ikuoneka kuti ndithu ikulunjika kutsogolo labwino kwambiri. Zimene tiziphatikiza ndi mmene kampeni yayendera, peaceful campaign, peaceful campaign. Amekana nawo tifuna kuti ikhale issue based. Zotosanatosana kapena kulumanalumana, ayi. Ndiye it has been a very peaceful campaign. Ndiye ndikuphatikizanso kuti ndikuphatikizaponso kuti kulola a media akubwera, kulola ma international observers akubwera. Yeah, so zimenezi, mzanga Raymond, zizitipasa ndithu chizindikiro chonena kuti democracy yakunoko ku Malawi ikunka ikula ndithu. Chabwino. Ndithu, Raymond. Ndivomerezane nawe ndithu, Isaac. Komano mwina Amalawi tiauze kuti ofunika kudekha. Apapa lero ndi tsiku longoponya mavoti, komano kuti tsiku lolengeza lifike pamakhala zambiri kuunika bwinobwino abungwe loyendetsa zisankho mmene wafotokozera. Palinso amene abwera kuzaonerera zisankho zimenezi kuchokera mabungwe osiyanasiyana, maiko osiyanasiyana. Amalawi ofunika tidekhe. Pofunika kudekha kwambiri, pofunika kudekha. Zonse ndikhulupirira kuti timafotokoza pomba kuti ndizotsata malamulo, so palibe zachidule kuti zichitika zinthu mwachidule chifukwa chokuti ii akuti Amalawi akufuna amve mwansangansanga. Ayi, palibe zokuti afuna Amalawi amve mwansangansanga. Zitakhala zimenezo, ndiye kuti olo 10 koloko ya usiku ino akhoza kulengeza zotsatira. Koma ayi, a MEC nthawi ali nayo. A MEC akuyenera kuchita zinthu mwadongosolo, kuwerengetsera bwinobwino, kuwerengetsera bwinobwino. Pena pamakhala mwina anthu okhala ndi mtima wakuti ayi, ayi, ina ngataonani, iyayi, tidikira mpaka naliti. Ayi, Amalawi adekhe. Alright, Amalawi adekhe. Ngati tikunena zoti democracy yathu yakhwima, ndimakumbukira panali chisankho china chake mkatikati mwa democracy momwe mka munali 2014 kaja. Iyayi, anthu kumuoneka kuti iya, tatsegulani tione ujeni, talengezani zotsatira zomwe asangasanga, mutsatire mulengeze zotsatira zomwe asangasanga. Iyayi, alengeza zotsatira mwansanga bwanji pamene zinthu zikuyenda mokhudzana motsata dongosolo loyenerera, motsata malamulo? Ndiye ya mmene wafotokozera nkhani yakudekha, ndikofunika kuti Amalawi di adekhe, eh? Kofunika kuti Amalawi adekhe. Chilichonse apapo chikuchitika, sitikubwerera mbuyo. Tinkati pa 16, lero pakwana, anthu akuvota, kuda kuwerengera kuyambika, dongosolo lonse mpaka na mavoti onse awerengedwa. Kumapeto kwake ine aka Malawi Electoral Commission chidzakomera kuti tiye ntauza Malawi momwe maere athu aja, momwe chisankho chathu chija chayendera, mzanga Raymond. Chabwino, zikomo kwambiri, Isaac. Ndiyetu tikuona pakali pano mayi wa fuko la Malawi wanyamula ballot paper yake fika pamalo pamene akukachonga kuti avotera ndani, ndipo akachoka pamenepo akaponya pepala limenelo mu bokosi limene lili patsogolopa. Koma pakali pano nayenso mtsogoleri wa dziko lino akumufotokozera ndithu mmene akuyenera kuti achitire poponya voti imeneyi. Ballot paper ili ndi aku Malawi Electoral Commission amene akufotokoza ndithu kachitidwe kake, zikuyenera kuyenda motere motere, ndi a president kumvetsera ndithu mwa chidwi zimene akufotokoza. Koma pakali pano mayi wa fuko la Malawi, Madam Monica Chakwera, aponya ndithu voti yawo, ndipo akudikirira kuti nawonso a president aponye voti yawo. Ndipo tu mmene zimenezi zikuchitika, ojambula akujambula ndithu kwafika kuno mmene tafotokozera, atola nkhani ochokera nyumba zosiyanasiyana zofalitsa mawu komanso kulemba nkhani a mdziko muno, ngakhalenso a m'mayiko akunja, nde onse kujambula ndithu, kuonetsetsa mwachidwi. Nde pakali pano mtsogoleri wa dziko lino nayenso wapita pamalo pamene akumachongera pa ballot paper pamenepa, akuchonga ndithu, ndipo kenako aponya m'box mmene mavoti onse akulowamo. Ndithu, mbali zina mizere idakali ndithu mmene inalili kuchokera kummawa. Anthunso kumeneko akuponya mavoti awo mmene zakhala zikuchitikira. Palibe china chilichonse chimene chasokoneza kuti mwina chifukwa choti mtsogoleri wa dziko lino wafika pamalo pano, ayi ndithu. Ndiye Mtsogoleri wa dziko lino tsopano waponya voti yake, pojambula ndikumajambula pamenepo. Mtsogoleri wa dziko lino akumwetulira ndithu kuti ufulu wanga nanenso ndauonetsa poponya voti imeneyi tsiku la lero pa 16 September 2025. Ndiyetu mtsogoleri wa dziko lino ndithu waponya voti yake, ndipo chotsatira choti ayi akhale akuchoka malo ano kupereka chitsanzo chabwino ndithu kuti tonse Amalawi ndi ufulu wathu kuti tsiku la lero tiponye mavoti athu. Jetu pakali pano mtsogoleri wa dziko lino tsopano kukwera galimoto kuti achoke kuno kwa Malembo, pa sukulu ya Malembo kumene anadzaponya voti yake pa chisankho chimenechi cha chaka chino limodzi ndi mayi wa fuko la Malawi, Madam Monica Chakwera. Ndiye ayi, mtsogoleri wa dziko lino tsopano akhale akunyamuka kuno kwa Malembo kumene wadzaponya voti pa chisankho chimenechi cha chaka chino cha 2025. Ndiyetu pamene mtsogoleri wa dziko lino waponya voti imeneyi ndipo tsopano akuchoka kuno kwa Malembo, ifenso kulutsa kwathu tilekezere pamenepa kuchokera kuno kumene mtsogoleri wa dziko lino anazaponya voti yake. Choncho malo mwa anzanga onse omwe tagwira ntchito limodzi kuno kwa Malembo, ine Raymond Kataika. Mwina kodi chikuchitika apa ndi chani? Tikuona kuti mwangokhalakhala, simukuvota. Muyambirenso pa dzina paja. Ndiye kuti mungofikira kunena kuti tabwera, mutchula nthawi yomwe mwabwera, eti? Zinanga ndine Dina James konkuno kuti Namukhulu Center. Ndabwera mmamawa kusanache kuti nditavote, fika panzera kuti zinanga palibe. Ndiye ndikulapa kuti amene ndikumfuna ndimvotera kapena ayi. Kodi zimenezi zikupereka bwanji chiopsezo kwa inu ngati nzika ya Malawi? Zikundipereka chiopsezo chifukwa kuti amene ndikumfuna mwina ndikhoza kusamvotera, ndiye mutithandize. Chabwino. Ena aja ndinda ndekuti mutiuza dzina ndi komwe muchokera kumene. Ah, ine ndipo kachani nzika ya Malawi, machokera kwankuno kwa Kalimbuku. Kodi mwina zomwe zachitikazi, kuti tikumva kuti akuti register palibe, zimenezi zili ndi chiopsezo chotani kwa anthu omwe akuyenera kuvota koma dzina lawo palibe? Zili chiopsezo chifukwa chonena kuti anthu amakhala ndi candidate amene akumfuna, eti? Ndengati anthu asavota, zipangisa onena kuti candidate amene asakumfunayo atani? Awine. Amene akumfunayo atani? Aluze. Mwina ndiye nkhawa yanu kwambiri pano, kutengera kuti mumati mwina atseka four koloko chani, tazilongosoleni zimenezi. So nkhawa yanga ndinonena kuti inali kuti boma lipoyamba inatiuza kunena kuti akonze kapena chita chilichonse, ndanatisira ife ma voters kunena kuti nafenso tituluke mwa unyinji mene mukuone anthu atuluka mamawa. Ndezi ndezi kudabwisa kunena kuti anthu afika kale panzere, kupeza nena ati maina atani? Asowa. Ndezi zimene zikudabwisanso, maina asowawo ndi ambiri, ma letters ngati K K M N sakutani? Sakupezeka. Ndetu kudabwa kuti maina amenewo apita kutiko? Chifukwa chake anthu atakudabwa. Ovaso anene ku 6 koloko azakhala kuyamba. Ndiye mukanakonda kuti chichitike chotani pompano? Kuteko chimene timafunika atu apa panuna kuti a MEC wo atiyankhe madandaulo athu apano pompano pompano, lero pompano, zolesana loyo anthu atani? Avote, tiwenge kuti nawonso mitima ikhale m'malo.